fa fantatra nisany tsara ve hoe inona ny arinaka ao anatin'io état fédéral io. Za miteny fahijaly elisana any amin'ny faritra raha ho lasa état fédéral io. Faritra mbala tsy nivoatra, tsy mamokotra, tsy sarena ho sahirana, marigny zegny. Fahazadigna maro vokotra sy arena avy amin'ny faritra fa système gnanaovagna exploitation anazy mbala tsy en place. Ao ny agriculture isan-karazany, mine, textile, artisanat, commerce, infrastructure, resaka construction zegny, ndraiky activité maro samihafa. Izy koa misy faritra ho sahirana, nagnino tsy dinihagna rango zoti ny agnanovagna izy. Ino fagnampiagna tokony atao, ino négociation tokony ho hisy entre état fédéré ndraiky état fédéral. Alohany itsika amizay mba tsy hanahirana ro faritra sasantsasany mbala tsy nivoatra tsara io. Na atao kelikely ny filovan-drafitra. Koa vogno nagnano état fédéral marigny, zegny tokony dingegna fa tsy bloquegna état fédéral io. Tsy bloquegna projet filovan-drafitra io noho misy faritra mbala sahirana. Olo tsy tiagnano fa boka mandiniky karaha zegny. Tsy mitady solution izy fa mitady problème andeha ampijanogno problème anogna projet d'état fédéral. De igny folazena amin'ny Facebook ato au lieu n'izy mitady solution miaraka amin'ny malagasy jiaby. Mety magnano accord na négociation amin'ny faritra mbala tsy maleo tegna tsara. Akoatran'ny eto Antananarivo de taraiky be nareo amin'ny resaka fampianarana, teknôlôjia, infrastructure. Ohatra hoe any amin'ny faritra zao mijaly be nareo resaka connexion zany. Tsisy fibre any, mijaly be resaka fibre any. Intéressant justement, ino man raha mataraiky ny agny amin'ny faritra. Nagnino Antananarivo fa misy infrastructure, éducation ndraiky connexion tsara. Nino naviany raha zegny? Antananarivo boka voakarakara amin'ny système état unitaire io. De izy ary nametraka ny lalànao, mipitarika posy ve zany? Sa hoe ireo olona mpivarotra amin'ny ariva eny amin'ny bord? Anao ty mba mamorery olo e. Amin'ny faritra aby io zegny tsisy olo mianatra droit. Atanao fa zegny misy olo mahay droit. Ary raha volagninao zegny koa marigny. Ino naviany Antananarivo misy olo mahay droit? Nino na tonga zegny? Tamatavy any zao mijaly be ny resaka légume any, fa neto Antananarivo vokatra légume be, de rehefa hivarotra ny aty Antananarivo de ametraka prix ambony be, de rehefa hividy zavatra any aminareo ndray de ametrahanareo taxe ambony be. Donald Trump magnaraka raha zegny fa tsy zay. Fa exemple négociation possible zegny. État fédéral ane tsy midika, tsy mifankatia, tsy mifampiresaka, tsy mifanampy. Afaka atao tsara ny négociation ary ilaigna. Anareo managna légume, zay managna laoko ndraiky raha maro avy an-dranomasina. Ino négociation mety ataontsika? Solution tadiavina fa tsy problème. Malagasy iray ihany, fa aza fangaro firenena iray sy firenena iray no manjaka. Lisa mampiady foko ireo miteny hoe lisany ao Antananarivo ao genocide ao Antananarivo ihany ve no genocide eraky Madagasikara. De fanontaniana tsotra ny anano apetraka hoe fa hatramin'ny novily lisany tany amin'ny faritra no nandray fanapahan-kevitra na nitarika zavatra de nisy impacta le izy fa aza mifalo mifanakiakiana hoe lisany ao Antananarivo ao ihany ve ny genocide sy ny ohatran'izany fa raha navita lisany de nanaova fa tsisy idirany hoe fampidina foko hoe satria ampovoatany, satria sisy tany de misy iny. Tsy todisika amin'ny farany vidéo iny fa ho anao zay mila vidéo complet apetraka ao amin'ny commentaire zegny ny lien fa anao mizaha vidéo complet fa agny amin'ny page GNZ Madagascar no misy ny vidéo. De ivaliako le izy momba hoe lisany mpampiady foko. Ino ma idiran'le hoe mampiady foko raha ohatra ka anaro GNZ ao Antananarivo mandray décision idigny an-dalambe alors que zahay victime mbola tsendriky ny idigny an-dalambe. Ino ma ivolagnako hoe zahay victime momba zegny resaka décentralisation zegny. Za magnambara anareo fa tsisy olo mangetaeta zegny décentralisation zegny plus que zahay amin'ny faritra. Zahay no tegna mangetaheta io province autonome io. Fa zay mbola tsendriky ny idigny an-dalambe satria ny fagnaragna tamin'ny colonel Mikael ary nampanantegna moa i colonel Mikael mbola tsy nivadiky amin'ny fifagnaragna hatramizio ty fa iambiny ny concertation nationale. De rehefa aby ny concertation nationale miova rafitry miambiny zahay momba ny jiro sy rano. Tsisy antany misy délestage mandilatra i Diego io izy koa mbola a Madagasikara na mbola tamin'ny fa Andry Rajoely Diego io antany tegna misy délestage ta Madagasikara isaka tamin'ny fotoagna zio ty fa mbola tsendriky nidigny an-dalambe tsendriky nidigny an-dalambe i Diego ary hita fa miasa ny fanjakana nahazo groupe
zay adiego amin'ny fotoagnana antsika mikoragna azy io ty tagny Antsirabe efa vita many problème efa mandeha koa ny jiro agny Antsirabe. Ny fanjakana hitan'olo fa miasa ary zegny avian'olo tsy midiny an-dalambe miaraka aminareo GNZ satria hitan'olo fa ninareo efa tsy izy efa miala agnatin'ny canal tokony izorany GNZ ny raha ataonareo. Iery zoma nametraka candidature ilatsaka ministre tsy lany izy de boka eo amizegny nagnano marche pacifique, ce qui veut dire hoe raha tafiditra tao amin'ny gouvernement izy tsy hitanareo niaraka taminareo tary fa tsy tafiditra fo izy niaraka taminareo nagnano marche pacifique izy satria ny olo tokony hiady décentralisation zegny de zahay amin'ny faritra fa zahay tsy misikoseko karaha ataonareo. Mitaraigny zahay, managna député zahay, mandefa afatra amin'ny colonel Mikael ary mamaly afatra ny gouvernement. Fa rehefa avy kosa ny concertation nationale tsy wisy ny fagnovoan-drafitra io zahay ndraiky mivadika amin'ny colonel à 100%. Ary za zao volagna aminareo izy ty izy koa niala amin'ny resaka zegny colonel za miaraka aminareo à 100%. Fa tsy hoe iniany de iniany miova niany rafitry miova raha jiaby niany raha vagna aby raha jiaby iniany niany ty 2000 résultat niany niany ty. Na ny expert aza mahafantatra tsara fa io problème ny jirama io tsy voavaha agnatiny 5 ans. Expert zegny olo jiaby mahefa io tsy voavaha agnatiny 5 ans. Na toa io tsy voavaha hatramizay ka hatramizao io tsy voavaha bitibitiky niany ty. Fa au moins zegny ny fanjakana miasa. Wesh la famille. Mais nafana baka raha malomalo resaka décentralisation ndraiky état fédéral ty. Kuranga naka ndraiky. Ko misy dia ndo raiky boany hadimpoko zegny. Ngo sarabavy. Iovla ko aminareo zegny. Mbola mafo ko ty mandeha milelatra lavategny koa fa. Raha karaha zegny. Efa ambarako zegny. Io mbola maro ko ty mandeha milelatra lavategny borizany. Fotony tsika fazatra soleil ka. Zegny problème io e. Zava député jiaby mitondra. Avy mitsika nefa maro la plupart député io zegny député côtier. Fotony tsika côtier zegny maro député par rapport ndreo nivontany io. Nefa nagnino amizay raha ndreo nivontany fulany. Kofa misy diniky amin'ny assemblée io. Nagnino indreo fotony tsika zegny. Raha ty zegny tsy sitriky zegny. Ty raha ty atsika tsy mifankatia. Karaha zegny tsy mavagno raha io. Fotony tsika tsy mifankatia. Tsisy ty avô zegny le problème tsika tsika mifidolo na mifidy maire na mifidy député. Mifidolo bebe vava ndraiky hen'olo an-tanàgna fa tsy mifidolo intelligent. Karaha zeba. Zegny le problème io. Io amizay tsika mibabababa karaha ty. C'est normal. Fotony olo fidintsika olo tsisy raha ty. Olo tsisy ty. Raha karaha zegny. Olo zatra misolelika. Asa marimarikena ary zegny. Atsika kofa mifidolo. Olo raiky fidiny karaha igny na miresaka maire, na président fokontany, na député. Atsika mitadolo olo misolelika, olo bebe vava. Atsika mitadolo hehen'olo an-tanàgna. Raha karaha zegny. Fa tsy mitadolo intelligent, tsy mitadolo tokony havita raha tadiavintsika. Atsika tsy karaha zegny. Tsy mitadolo tokony havita raha tadiavintsika. Fa atsika mitadolo hehe, olo matimaty-saigny amin'ny tanàgna regny fo. C'est normal baka ivokany amizay. Raha karaha zegny. Zava sanany avy amin'ny assemblée nationale ao. Kofa misy fivoriagna député. Ino raha ataondreo? Sana tsy mahavita manao kabava feky. Fotony tsisy idée. Tsisy idée. Agnaty jerinandro azy volanany par mois fo. Raha karaha zegny. Sana misokatra vavanany feky.
fotony tsisy idée, tsisy raha ty, cerveau courte. De raha karaha zay volaniko. Ke io koa misy io tadimpoky zegny. Mbola maro koa ty mandeha miletra lavategna koa fa volaniko zegny. Raha karaha zegny. Mbola koa ty mitovy anao koa mamango anao raha karaha zay ba. Asazonareo tiako volagny. Saikisaiky vangoen-drô masika aby. Raha karaha zay. Vangoen-drô masika aby. Mba hagnapotipotegna soranareo ty. Raha karaha zany. Fa zao ndraiky mba tiako raikitra egny ndraiky raha io. Mba tiako mipofapofoka avy amizay samy mangalako aigna anazy à la fin. Raha karaha zay. Samy mangalako aigna anany à la fin zegny. Samy olo mitondra tany misy izy. Alagna feky resaka présidentielle sisy agna zegny feky. Samy magnano velon-tegna anany amy sisiny agny. Raha karaha zay. Voilà. Tokony atao karaha zay izy io samy mangala jirily. Ke zegny raha volaniko ke io koa raikitry. Koa misy maharedy hoe hoavadimpoko hoe par exemple. Za mba matokotoko côtier zegny. Côtier ty amy Solelika be io atsika io koa. Maty saigny atsika io. Zegny tsy sitriky zegny. Maty saigny. Io hitanao zegny. Karaha anao tamin'ny anao mbola nianatra igny. Nefa de mbola nianatra côtier samy côtier fô. Tegna samy mbola nianatra igny. Misy araiky didiny mpianatra magnety antsika karaha zegny e. Avy io mbola misy solitry mandeha mamadika ambadika. Io tsy raha lany Jodasy. Zay problème tsika côtier. Tsika tsy lany Jodasy. Misy Jodasy fo. Raha karaha zegny. Misy Jodasy fo. Zay problème. Ke zay raha volaniko ke. Engaleo tanteraka ndraiky resaka état fédéral ndraiky décentralisation ty. Amizay mba hitretry miaigny ara-dalàgna zay vahoaka amy sisiny. Raha karaha zegny. Fa izy koa misy marigny hadimpoky zegny. Côtier zala tsy atoko isako e. Sery. Tsy atoko isako. Marigny koa resaka côtier zegny. Io na namako direct aminakahy karaha tsy atoko isako foky. So ndraiky zafy ndraiky volesiny fa tsy borizany ndraiky je sais pas quoi. Raha karaha zegny. Zay edy e. Voilà. Fa rô io tsy haigny eky. Rô io magnamrimba rô resaka décentralisation tsy tiandrô io. Raha karaha zay. Eto tsika mizaha pohany fogna riatany zany. Fa izy ndraiky zay pohany fô riatany koa. Raha karaha zegny. Mahita izy. Yo! Cette fois-ci doko tsika côtier doko mba hitambatra eky amy dia ndraiky. Fa tsy atoko isako zalahy e. Karaha misy Jodasy mihelankeligna fô amy fotoagna io koa raha raikitry mary. Zay edy e.